құрметті технодом ұжымына көп-көп рахмет, осындай сыйлық беріп отырғанына, мына бізді құттықтап, наурызбызбен, көрісумен. Магазин Технодом супер. Здравствуйте всем. Большое спасибо компании Технодом за такие отличные подарки, за сюрприз, который они устроили в честь такого веселого весеннего светлого праздника Наурыз. Здравствуйте. Күнде болсын, қуаныш осындай тірлігіміз ар жағмасын. Үстімізде шапан, басымызда тақия, және арамыздағы бірлігімізде. Наурыздан құтты болсын сіздерге. Әр кім көңілі жоғарай, аса байлық не керек, денсау болса болғанай. Мерекелеріңізбен Наурыз құтты болсын. Жасы науыз сұлбасы. Барыңызға сәттілік әкесін тек. Ауыз. Өздеріңізге әуелі саулық болсын. Еламан жұрттың шы болсын. Бауырларыңыздың бастары зарыл болсын айналайды. Сіздерге демен жұмыстарымызда сәттілік тілейміндеріңізге саулық тілеймін. Ауыз. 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 Ауыз.